«Час ханат» олғаннар студиязы республикадағы, хазнадағы паза телекей синіндегі сценаларға 23 чылҷа сых парир. Пос сарыннарын, музыказын паза теелбектерін толдырып, кічіг частығ артисттер хакас чонның культуразын паза адын пӧк синге кӧдірерге улуғ хозым иткеннер. Оларның кӧзідімінҷе, олғаннарның пасха даа чайаачы ӧмелері тӧстелгеннер. Орта чол полтыр, хаҷан, ниме, комиссия анда паалаанда уғаа морсынтыр, ниме, прай палалар репертуары, пос теелбектер, пос музыказы пазылчатхан, пос тілінең толдырчатханы уғаа морсыныстығ полтыр. Россияның чон чайаачызының саблығ ӧмезі атты аларға «Час ханатха» Новосибирсктегі чоннар аразындағы фестивальны иртірчеткен культура тоғынҷылары полыс пиргеннер. Пылтыр «Час ханат» анда телекей синіндегі марығда араласхан. Аның салтары уғаа морсымнығ пол парды. Че мындағ пӧзік атха турғызарға чайаачы ӧмеге кӧп чыллар аймах устар хабасханнар. Светлана Атканина палаларны сарнирға чайаачы ӧме тӧстелгеннең ӱгреткен, ам даа ӱгретче. Теелбектерні, тізең, сағам Анна Тинникованаң Алена Тимофеева апарчалар. Пістің иң пастағызында, ниме, тӧстелгенде Надежда Ахпашева тоғынған, ана, Наталья Апуневич тоғынған, пістің Доможакова Ирина тоғынған, пістің тоғынғаннар хайдағ даа туста, ниме, Елена Шарай, анаң, ниме, пістің теелбектенген кем, Аима, ниме, Кайлачакова, анаң Татьяна Боргоякова. Пу устардаң пасха «Час ханатты» Кадышевтің адынаң культура кіні кӧдірче. Иң салымнығ хозымны ӧӧнінде паба-іҷелер итчелер. Оларның кӱзінең ойынға кип-азахтар тігілчелер, ырах чорыхтарға сығарға оңдай пар. Аннаңар ӧмеге саблығ ат пирілгені, ол кӧп чонның чӧптіг тоғызы полча.